Ntawm no peb tab tom tuaj thaij nas dab caub fab, dab caub fab. Ib co nyob tub tub nkeeg nram tej no na. Lub nti xwb ntag. No lub pob tsawb, pob tsawb sis lus Meskas lus hu pob tsawb no na. Ntxim qab heev. Nyob nplawg ntias tej no, tus zoo li cas muaj tas li. Yoov tom tom. Tsaus ntuj zog lawm. Tus no tus me nyuam poj ntxoog nyob tim hav khaub. Ib co nyob nkees nkees xwb na. Tas li ntawd, thaum peb lub lauj kaub no yog ib co nqaij ua teb chaw ib co plawv kav theej iab. Ntawm no yog lub pob tsawb uas puag ta peb ci tuaj thaij ib hmo no cas xwb tam no. Lawv thab pleev ua dab kom wb zoo nkaus yog dab. No tas peb muab tuav tib si na. Muaj ib co nciab qaib thiab, ib co nciab qaib no kuj yog ib co nciab thiab, cov nciab no kuj ntxim qab kawg kiag, ib pliag peb muab ci tuav kua txob no thiab. Nciab qaib na. Tij laug thiab, neeg zoo nraug ib nyuag tij laug hos. Hnub no peb tuaj nas puag tim ib tsob faj khaum loj heev na, tsob faj khaum no mas loj tshaj plaws lawm. Siv tib neeg pab mam li xya yim leej mas thiaj li ua daj mas thiaj li puv tsob faj khaum no. Ces peb ua ib tsham nas dab rau thaj no.